I love you, I love you. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, もうある星の数ほどのセンター口の中君の隣がいい ABCDEFGHII love you, I love you. これはほんの敵意図的直感的素敵な運命です第六感を捨てて君を二度見して始まったラブストーリー魅力的な人たくさんいるけどきっと会うと君にだけ ABCDEFGHII I love you, I love you. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, もう仰ぐ星の数ほとんどセンター口の中君の隣